Raja nami, tulang na basa sidoli. Di haroro nami, di na ro mandapothon hami. Raja nami, tung songon i pe somba nami tu ho. Ndang hupatupa hami ulu. Ndang hupatupa hami boas. Raja nami, martabi angka ulu, di angka ulaon haroan marrohanan, asa untama, asa unjaga di na laho roha marsomba hamuna. Raja nami, dohononku ma songon na tua-tua, bahu na marhalto na tubu di na ro di ulu. Horas ma da tulang. Hipas ma hami margelleng hamuna ro marsomba tu hamu, i ma tulang na basa. Olo, bro, mauliate ma tutu di angka pandohanmuna, pande dongan nami. Jala tutu di hami do di bagasan tingki on tangkas somba hami na marhurian. Jala molo tung elek pe hami nuaeng tu hulamuna, tu hamu pande dongan nami. Boha bahenon i ma jolo tingki. Songon i ma nang pandohan nami tu Tuhanta tutu. Di angka pambahenanmuna on, di Tuhanta, mangkadiaton pansarian na tama tu angka tingki na ro. Lehon tongtong nang ganjang ni umur di hamu saluhutna pinompar ni amangborunami on. Molo di angka parkarejoan do hamu dipatorang Tuhanta na angka pangkat. Di angka na mangalului angka na angka tu parbalanjoan pe, di angka ekonomi dipatorang Tuhanta ma angka pansarian na tama di hamu saluhutna pande dongan nami. Songon i ma nang di angka ianakhonmuna saluhutna. Dilehon Tuhanta ma angka bisuk di angka na marsikola, di angka na magodang dilehon sidok ni tondina, di angka na metmet dilehon magodang, di na so tuba anak pe dilehon Tuhanta ma hatubaon ni anak, na so tuba boru pe dilehon Tuhanta ma hatubaon ni boru tu angka tingki na ro. Alani i tangiang nami ma tu Tuhanta, asa disahaphon ragam ni angka pasupasu i saluhutna tu hamu marhitehon hami hulamuna. Asa sidohonon nami ma songon na manungkun ulaonta di bagasan tingki on, asa husip ma hamu di jolo di tapian. Saluhutna pande dongan nami manang tu dia pe mangalangka, sai angka dapotan parsaulian. Asa pangkat ma na hotang, bulung ni marga dapotan. Saluhutna pande dongan nami angka amangborunami on. Sai dipatorang Tuhanta ma angka dalan ni angka pansamotan. Asa sahat tu jolo na sahat tu bontean. Sahat tu Tigaras. Pinunta do ulaonta di bagasan ari on. Saluhutna ma pande dongan nami sahat gabe jala sahat parhorasan. Berarti songon i ma jolo, molo aha na jadi ulala songon i ma amangboru. Jadi, Mauliate. Jadi songon i ma angka. Dison pe pasahat hami do songon tano partangianganta. Asa tutu mamingka pamasu Tuhanta. Ditabai Tuhanta angka pansarian na tama, tarlumobi ma di angka kantor na tama dison. Jala songon i di na tapupus. Asa anggiat tutu dilehon ganjang ni umur. Jadi on dalan partangianganta ma asa tongtong martangiang hita di tonga ni bagasta. Asa anggiat tu pas na amangboru on di na tapasahat ulos songon batuana. Tu pengkelna ibana laho mangulos songon i tu angka tingki na ro. Songon i nang pinomparna ditabai angka Tuhanta nang pansarian na tama. Songon i ma sidohonon tu angka on ma songon ulos songon dalan partangianganta di tonga ni jabunta. Songon i ma angka. Jadi, mauliate ma tu Tuhanta. Ala huida hami sombamuna na marhula. Alai otik nai amangboru, ndang na mangingin au memang. Alai tangkas ma pasahat hamu hela tu on. I nama. Tangkas ma pasahat hamu. Ai ndada ro tanda di angka na sadiamuna. Molo i do pangula manang aha na pingkiranmuna, aha na niulamuna, jumpa do i tu angka tingki na ro. Alani i Tuhanta ma na manapur ragam ni pasupasu. Asa sidohonon nami ma sian ulamuna, asa marjulang-julang ma na marjulang-julang sian batu, julang-julang nai na tu tabi-tabi. Angka hata na uli nang hata pasupasu na hupasahat hami saluhutna tu pardongan nami. Anggiat ma i unang muba jala unang mose, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Jadi tu hamu ma i, baru dope. Molo tu hami na songon na simpe. Mauliate ma tulang, di roha nami. Nunga hira singkop be tu asa pamangkuhon na tulang. Maksudhu, ala do dohonon boru nangkin. Pagogo inna, pagogo. Horas. Horas. Baru pe imana, baru songon na manendang. Baru pe pas do. Sahujalan jo na marulang tahun on. Oh, jo tu hami amang. Jo tu hami amang Riti. Riti tu hami amang dison. Piga taon do umurmuna, Amang? Na sadia umurmuna? 71, tapi boi tu songon on ate. Pos roha ma, umurmuna 25, le, na di mesa nama, ya. Oh, iya, iya, iya. Ya, adong do songon i, songon di Sibolga. Oh, lo. Nga marumur amanta on 89. Ala ni godang ni umurna nga naeng. Oh, lo. Di ro ompuna. Disungkun ma nian. Ompung! Nga sadia umurmu, inna. Boha ma na naeng ompung on. Oh, lo. Dialusi. Ah, nimmu. Dugul-dugulhu, inna. Umurmu nga sadia, inna. Dugulhu, inna muse. Pintor ibaen ma tu pinggol i. Umur, umur, nga sadia umur. Ami dokkon ompung on. So huboto be amang sadia umurhu. So hukira-kira be. Ai nga jotjot be goar Tuhan i, alai be na naeng i, pasok-pasok i. Jadi ompung, panengen-nengen ma asa lebih panjang umurmu. Anggo lewat na naeng tu Tuhan i. Sai goar Tuhan i tutu imana, alai na naeng, ah, lo masih tau so, ya, ina masih. Jadi martopak hita sude jo, martopak. Alana molo ulaon songon on, angka ulaon tambahan nama on ate. Iya. Na binoto ulaon, pangolihon anak, sulak-sulak pahompu. Alai molo on naeng termasuk tambahan nama on, alani aha? Alana adong hepeng, i do naeng on. Anggo so hepeng, nunga sulak-sulak pahompu. Manulangi iba pe ndang adong boi on tu be. Alai sude do i alani pasu-pasu ni Tuhan i do. Hubege anggo tubu opat baoa, opat boru ate. Iyo, Bang. Jadi molo dipapungu pahompu sude hasil perkembangbiakan nga piga sude? Pahompu sanana saboru nga piga, Bang? Tolu. 33. Beuh. Molo dierek-erek on, pengemis do, pengemis. Tanda do amanta molo pengemis artina manjalo, na manjalo hepeng, tok suntikan memang. Memang ndang asal dibaen-baen. Hulala, molo tingki doli-doli umur ate, tarsongon na hematian do rohana jolo ate. Nga dia ompung boru. Ala aha, Bang? Anggo ni on do na jolo. Sering do hami berkencan dohot on. Leleng ma jolo on. Imana jolo ai budi, ai mardalan pa. Iya. Gadong na urokku mangajar tadao. Jadi, molo ompung, bapa ningon ma jo tehe. Anggo au pe, songon na boi manebak, ise na boi manebak umurhu? Ulian 100.000. Ise? Sadia ma umurhu? Di toru ni 50, Amang. 47, toru 100. Na so adong do apa siamunna na so adong. Molo lahir 64, sadia ma umurni? 57. Ala hupaboa tu ho da. Anggo imana, boru Manullang. Sering do dohot imana, alai ndang, so tung asing i pikiranmu sering, so tung sering modom, daong. Sering marende, apalagi tingki Pak di na baru on bupati, Pak D Sitorus muse, dao be guna. Ai mate imana da. Pola ni do na mate, jolo na mate tong dibayar. Iba mate, dibolongkon do rasul. Sering do imana, au dohot imana dohot anggina, boru Manullang. Alani marga Manullang on, gabe huihut ma adong donganku, naeng pinda, pinda huta. Barang-barang nga iba di truk, holan naeng manjalo surat pinda nama imana sian lurah. Tor laho tong tu lurah on. Ro sekretaris on. Mau ngapain, Pak? Mau minta surat pindah. Masuk imana tu kantor on, ibaen isi gambar ni presiden, wakil presiden. Gambar di Gedung Garuda Pancasila, adong masih tertulis halak berbahasa Indonesia ini. Dia berbahasa Indonesia masih manullang on. Ro nion, sekretaris on. Pemerintah daerah tak, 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 ditulis, ditulis, tingki masih tingki pe. Menerangkan bahwa nama isi goarta bapana. Alai bah, isi nangkaningan halak berbahasa Indonesia, ro amanta Simanullang on. Goarna, tiga Simanullang, ro imana, lurus menikam. Nah. Nah, iya, kan? Begitulah ini lurus menikam akan pindah ke, pindah tu dia mama, nah. Ro imana na tu masih ro imana Bukit Rindu, nah. Iba ma tong muse tu Bukit Rindu. Demikianlah ini surat keterangan kan perlu kan akan mau pindah ke Bukit Rindu, kecamatan ini, kabupaten. Ndang diboto nion sekretaris on, i dia Bukit Rindu on. Tak provinsi dia pe manang kabupaten dia ndang diboto. Saleleng ma i panonoti. Cepatlah, Pak, ini udah mau pergi itu. Maaf, Pak, Bukit Rindu itu di mana? Doktor Mangau masih manullang on. Sekretaris harus on. Bukit Rindu berani boto. Bukit Rindu itu jolo masih on, monyong ni namana begitu. Kan goarhu nangkin memang bisa berbahasa Indonesia. Goarhu Tigor Manullang. Ia lurus menikam. Au naeng pindah tu Dolok Masiol. Dolok Bukit Masiol Rindu. Ia Bukit Rindu. Sarupa do i molo mamboto. Kan molo marlanggar motor. Lecet do, ilaho ma tu bengkel. Boi dipaturi on, istilahna, ketok magic inna kan. Jilong ma manukut tu au, marpenas. Boto ho do, bahasa Batak ni ketok magic inna. Saminggu pikiri on do. Molo ketok, doltuk. Molo magic, sulap, mangan begu. Ketok, antuk. Ah, huboto. Ketok magic, begu antuk. Baen tu hubani di sosmed di, ro do tu hadiah. Pola manterjemahon. Jadi, hurasa ompung, harap do roham, jala martamiang do ho tu Tuhan i, asa anggiat pe na parmos sude, boi gabe anak na hasea kan? Gabe boi mengangkat harga diri ni keluargamuna, boi pamalualuan, sambil tiop do mimuna puang SPTRIO. On angka ma angka anakku na tolu on masih angkangan on. Nian on gellengan, sipaidua do i, nang pe gelleng na tertekan batin do tongon. Bereng ma ni. Hucoro salawar do bagak-bagak, leko sala maribak-ribak, ko baru nek silson. Holan na mangalo, holan na mangalo. Mate-mate tu hami na mambahen, mambahen mate, mate. Jadi, martamiang do ho, tamiangkon ma, asa anggiat nion gellengmu sude, boi mangangkat harga diri, gabe boi pamalualuan, songon halak Batak mandokkon, gabe anak sijujung baringin. Unang songon na porsea i, mangalo inanta i. Iya. Na boha nang na simpon. Ia binereng anak ni halak kan lima, sude hasea, sude boi pamalualuan, sude sijujung baringin. Ia ro ma anakku sampe tekon, sijujung lape pe so boi on, inna. Ai boha ma na mangalo tong. Disuruh sikola, laho tu masjid. Satu lagu dulu. Orang itu puncak Toba. Sarupa do hono. Lima, lima. Lima, bos. Tapi siapa lima? Aku saya ini punya paling tusi. Bogor, Bogor. Iya, toh, berarti dengan tusi, oh. Hah? Molo nion, B. Piano ma coba, ini, ini. Kayak lagi suruh musir nang. Molo ke dana, molo satu mungkin nani kupa. Jadi, boto hamu, mungkin molo tatahu Malvinas Lawar Batak, au ma i memang molo ibarat biasana, pake wig, pake rok, pake BH, pas ma hera janda. Di boasa songon on pangkasan on, so patorang jo tu hamu, isok kan adong kolam. Jadi bulan-bulan on sering ro udan banjir. Alani do huan ma paretna. I do imana gabe songon on. Songon na banjir tu pertama hubaen sada tong banjir. Hubaen ma paretna gudangna. Di nuaeng aman pe ma koring be sude. Jadi on molo lagu on biasana molo dehon on. Itu misalnya. Jala adong do hata Batak mandokkon, martambatamba do pasupasu di angka jolma na mangalehon rohana tu angka parende. Di muhara asa ro pasupasu i tu hamu. Nunga naeng dope ariki, tongkin nai suda manang gogoki. Hona ma anak hasianku, na boi maju. Martobat do hita, so sala habis napas nai. Di olo habis sasara. Masuk, masuk. Di luar ro do tong imana. Ai halak pe porlu do, masa holan so holan au. Ontong rapat na ida so sabus. Gabe rokok tamunan no. Bagak ma i, Bapak. Sahujaha do tintin na masa di hita. Aso jo. Parjolo tintin na masa di hita sadari on parhepengon. Ia parhepengon na ro tu jolo sangat minim dope. Alani pinangido tu hamu tarlumobi hasuhuton. Asa ro hamu sude songon hatangku nangkaningan i, asa ro pasupasu i tu hamu. Martambatamba do pasupasu di angka jolma na mangalehon rohana tu angka parende. Amin. Nang dohot pelawak, nang dohot pelawak. Termasuk amat to. Oh, iya. Huta on do marhoihoi, tung marsalina manggareben hurang. Asa sahat sita-sita nami. Tung boi haseahon muse. Ia ale anak hasianku, tung burjuhon ma amang nang sikola i. Bere na hasea i, na sinuan tu gunung ni dapotna i. Bere na mangatur be angka na on. Na ia binani pogos i. Jujur goar ni amang. Jujur goar ni amang. Paima suda, paima suda. Ai suka huro, holan rumongko, anakku. Molo hasea, molo hasea, ia boi ho pausapteaki. Paso, paso. Paso, paso. Kan manginona do sude. Hamu pe dapotan, ahu pe dapotan, sude dapotan. Atik pe warna nai ndang sarupa sude. Boha baenon na songon i haroa nasib. Turmengkel do. Anggo hepeng on, jujur ma, ndang na lai ahu. Pasahaton do annon tu Departemen Kewanitaan manang parnijabu. Kebetulan secara langsung hubaen di kota mana, di kira mana na masuk tu son. Molo moro annon, na so do dapot ahu molo ningku. Unang mamae ko da. do ho denggan. Ia mulak ho margabusi ho, inna tuan. Ai asing do pari dia. Alai hea do dapot ni imana sapu tangan di mobil warna na merah. Pintor hita do persoalan. Pintor, inna tuan. Mulai marhallet hita. Tarpasupasu hita, sahat tu na berkembang biak hita. Huboto do selera. Nion sapu tangan na merah, dapot sapu tangan ni siom. Pabuat ni. Hape dakdanak pe nga balga-balga. Pintor hudokkon ma. Ai boasa jadi parsoalon ala sapu tangan on? Muse iboto ho kan pardongan do ahu. Bisa sajo adong dongan manumpang di tinggal sapu tanganna. Muse heran so iboto ho. Holan ho do i ngolungku. Terus muse bahasa Inggris na tong. That only in my life. Itu ni mana nanti gitu kan. Holan ho do rohangku. That only in my hand. Terus bahasa Batak. Holan ho do huanggap boru ni raja. Molo tung adong pe di luar, paling ma boru ni mesa ningku. Boha do muse so na menantang bayon do. Na keberatan do ho acara on, boha do. Masuk do mangalusi. Unang pancing emosi au. Hutandai do raso da. Balga, balga au sogot, anggo au nga mate au. Jadi alani au sai marlawak tu sude Indonesia, nga keliling bahkan pulau kecil. Tu dia, tu dia. Unggodang do BH-ku sian BH ni Parijabi. Laho tu san utor BH, laho tu san utor BH. Jadi BH-ku sadari on nga adong 42 biji. Hape Parijabi hukira BH-na sia biji do. Alani i, ndang sarupa gonting nami. Au nomor 42, 32, imana 39. Au gonting pas-pasan, imana gonting mahe. Eke ni kono. Tapi dia mulai ndang biar supir aja. Di molo hubere manang ni dia acara, sai tetap do godang ina, na boha do ate. I gereja pe tetap do godang ina. Ai alani do si Tagur Tampubolon mancipta lagu, memang tu hamu ina i do terus diangkat. Angka boruboru laho do tu udean i, tu udean do jabarmuna, sabotamu. Sai songon na naek bahu hamu sude. Ingot hamu i. Alai memang. Ala sian Pudan do au. Iboto hamu do partubuhku na boru. On cerita ni omak do, na leo omak pe nga mate, bapa pe nga mate. Tingki kandungan ninna au 8 bulan. Au pe nga bosan i bagas. Ai hea do au. Tingki silak omak, hutingkir tu luar, beh, torang do hape. Masa ning laho au, siapa aja. Belum waktunya, inna. Pas ma mangalete omakku kan, mangalete, mambau gorna. Ai boasa be huta-huta da ba. So pola iba perlapisan ni bagas, pola rokina ma santabi kan. Bersih-bersih ma omak. Cing, ni to sampak do langsung. Ndang huboto dia pusokku. I ma kisah nyata. Jadi, dung tubu au, ama sian Pudan. Unang intor negatif pikiranmu, da on kisah nyata do. Laho modom. Hudada i siamun, bapa ningku, ahe amang. Hudada i Ampera, omak ningku, ahe amang. Jelas-jelas do i tonga-tonga. Pagi-pagi dung au, nga i pinggir au. Na boha do na masa nuaeng na buda. Naung do pinggeser bumi nuaeng, anakku kan. Alai tahe, bena parnipi-nipi on anakku. Hupatangkas boru na i boru na i. Bapa ningku, ahe, gitu. Omak, aha i? Jelas-jelas do i tonga-tonga. Dung ma pagi-pagi. Nga i pinggir au. Hubereng lampu, tetap bo. Hubereng pintu, tetap. I dia do na parsilak ni on, rohangku. Sahat tu na mate omak dohot bapa, ndang dipaboa alani aha. Botoonmu do sogot, inna rohana. Memang nga mula-mula huboto alani aha memang. Hamu pe ndang tarboto hamu na, de. Setuju do hita? Tepuk tangan hita sude, tepuk tangan. Jadi, unang terganggu marende jo. Ate, hukantuni ma ate. Anggo pe tahe. Jadi molo hubereng do hamu ina i, memang hamu do sitohona sebetulna na mamboto songon dia tu ianakhon. Anggo hami amang, otik do waktu nami tu dakdanak. Neha songon i. Ini bahasa bisa aja hamu gelleng mana. Asi roha. Nang holan mulai tu so hutobusi. Amang tong hona mabuk tong. Ro ma inang tong tu gori tu ko. Bapak Lasman. Ahai. Laho jo ho mangurun on. Unang habis on na metel lagi aporikina. Apa muse? Sertai jo kaka. Tako to ma anak mikon. Ro ma inang tong. Unang jalan ya pore non ementa ina kan. Ama do kona matong ngapa nggak mau. Oh, malaon. Tur mangamu inang tong. Bah. Au mangalompa. Au paling dakdanak. Au mangalehon babi. Sude au. Ho na mabuk ison. Untung burju dongan na sagodeon. Toho ni lae. Lama ma tong tu homo. Aja, jangan na warna. Aduh. Tuhan, telah berjuang tadi ini sebut itu Tuhan. Nah, ngalam, ngalam Tuhan. Aduh, Tuhan. Lama ma tong tu homo. Pamanong baru. Mardalan tolu langka, adare opat langka. Ibereng imana ma tu homo annon. Nian do ho mangkina rohana. Ba manempanen nama tong kan. Ibereng imana ma biar dia nyon. Golap jelas. Golap jelas. Idokkon imana songon. Apori do manang na biar dia nyon. Apori. Biar dia nyon. Ah. Nang ilangkahon imana ma patangkason tu homo annon, alai ingkon mandalani pare. Ndang tarlangkahon imana. Terakhir ma dokkon imana. Inna imana ma tu paprikot. Toe ma da, sialang na tupa ma, inna imana langsung habis ma imana. Ida, ida. Ida. Bah, tidak mau tahu di mana, Bang. Ida. Nanti dia, Bang. Kacang. Kacang. Alai taringot di homo. Ia ma siantar patiga kacang, kacang on na boru inna. Inna na boru on. Sai pajujungkon, na on. Kacang on ndang dope. Kacang on na boru inna. Tor on na boru. Waru anak manori song be di pokku inna. Alu parkacang on. Apa mangkilhil holan ko ma berdutup ho inna. Abu be. Songon na sejahtera do roha ke wong amu ale songon na muat-muat, amu bote. Anggo na marnenggo songon na amu tusi no ae. Sujud isonggaki marrahi buhaos di kan. Jadi memang tu hamu ina i do memang godang pasupasu. Alani do hurasa songon na tartas di bulan on. Si Maria dipuja kan? Ndang si Josep. Mana mau dohot dohot aja do. Mauliate ma inang, mauliate ma inang. Di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Te. Ayo monitor tu son jati juga. Songon na borat. Iya. Burju ni dainang i. Ndang boi terbalosa. Nang sibata sala sai dianjur awalanna on. Di taon on do udan las ni ari. Holan humongkop hellengmon. Asa Ina ama. Parjolo ina ma da. Bergamo ababa. Satu dia. Maui. Kompak berarti, kompak. Stop. Stop. Nilai 70. Yang merasa dirinya ama. Main. Satu, dua, tiga. Mauli. Stop. Nilai 80. Memang sian na jolo tetap bawa ginjang. Wah, na boi ma na diundang di marende jo. Molo na tuju holan tangis pe boi do. Mauliate. Mauliate ma inang. Toho ma ho pandauda di ngolu ni sude na gellengmu. Jadi, ompung, hea do songon i sada ma ama, sihol rohana naeng mamereng boruna manang na helana, mangalop ompungna sian boru. Ia ro ma nian bapakna. Sahat ma dia ninna boruna ma, bah, na ro ho bapang. Olo inang. Hundul bapak, hundul. Dilehon ma minum kopi. Sambil minum kopi ma tong, ro ma bapakna. Ai hubege inang, ai marpingapi na hamu inang. Adong bapa i si na ingkon dipudi-pudi. Boha ma na mardomu tu na tiur tu na golar na makan. Pintor ro ma tong laho tu pudi-pudi. Ikira laho tu lobu ni pinahan on. Ikira. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Bah. Ai dokkon ho lima ingkon inang, ale onom on. Inna ma tong. Pintor ro boru ni. Ah, helaku sada i inna. Pas mangalehon baju helana buka baju, bontar muse helana. Helaku sada inna. I ma jo taringot ni ama, spontanitas ni ama mamereng songon dia kegiatan ni angka ianakhonna. Santabi ma jo amang, rombongan ni amang. Di raja ni boru. Di gokhon dohot di jujung. Nunga tipak ba hami dison, ndada nunga huduki hami dohot langka na uli dohot na denggan. Di hamu lumobi ma di ho amang Ompu Billing. Didok natuatua, martampuk bulung, marboras antalan, manata suduk na huda ugese. Di na manjalo ulos matua ho sian hulahulamu. I ma sian dongan tubu nami marga Simanullang. Anggia ma tu joloan on. Hipas ma damang manguloshon ulos saur matua i. I ma tutu raja. Diparbisuhi Debata ma ho laho mangatur angka pomparanmu. I ma tutu raja nami. Sai dipasupasu Tuhan ma ho. Gabe siganjang umur tu tingki naeng mangido. I ma tutu raja nami. Suang songon i di hamu pomparan na kapahompuku. Anggiat ma dipasupasu Tuhan angka gabe na niulamu di balian nang di huta. Nang pe na berusaha hamu, dipasupasu Tuhan ma. Gabe marlipat ganda tu tingki naeng mangido. Mangkirap sian na dao manjou sian tano jolo. Sian dalan na uli, dalan na denggan di batasan sadari on. Nang pe angka pomparanmu, angka pahompumu, amang. Dilehon Debata ma, molo tung na magodang, dilehon Debata ma angka silompa ni tondina tu joloan on. I ma tutu. Molo tu parsingkola, dilehon Debata ma bisuk na sian Tuhanta i. Gabe jolma na hasea di jolonta nang di adopan ni Tuhanta. I ma tutu. Songon i ma jolo hata na boi dohonon nami, donganmu sian parsahutaon. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di ulaonta las ni roha on. Boti ma. Pinasahat ma tu parhalado. Di bona hasuhuton. Nangkin pangkataion, ba, sada ma silompa ubi, dua silompa gadong. Tung sian parhalado tu na mancakup sian sude seksi na sian hurianta i, nang do donganmuna sahuta. Sahat ma na denggan, pasahat ma na mauliate. Olo, tulang. Jadi songon i ma. Tadui ma di pariban niba nuaeng, Ompu Gigi Simamora. Bagasan tiap tutu angka na marlas ni roha do hita. Di na manjalo ulos saur matua ho pariban sian hulahulanta. Dia ma tutu goarna ma dainang ulos na pinasahat ni hulahulanta i. Sahat ma hamu, goarna sahat ma saur matua. Sahat tu na lingkot tanggurungna tumpahon ni Tuhanta i. Nang di angka gellengta i, di anakta i, di parumaenta, di pahompunta. Angka di na metmet, dapot ma tutu angka simpul magodang. Di angka na marsikola, di parbisuan ma. Di angka na mangalului parkarejoan, ba sai Tuhanta ma na patuduhon. Anggiat ma tutu sidohonon nami sian hami na ginokkon-muna sian seksi. Asa songon na nidok ni natuatua tu angka ari nuaeng. Siatas tolong inna batu na bolak sampe tua. Atas na inna hatubuan ni hota. Tu ari na maido. Simpul magodang ma dakdanak angka na di jolomuna. Tu pengpengna angka saur matua. Gabe ma na niula ni angka na ula, sidung na pinahan. Horas parandaran, mangomo ma partigatiga, tamba ma angka pangkat. Songon i ma, hami hata mauli hami sian sude seksi, mauliate. Mauliate ma di Tuhan, nunga dilehon hamu hata na uli, hata na denggan tu hami. Lumobi ma tu damang Ompu Gigi on. Tangi ma tutu Tuhanta tu angka na mangihut. Mardangka iuanna, limut-limuton nang badanna. Sahat ma marnini, sahat ma marnono. Di hata na uli, hata na denggan pinasahat ni raja nami. Hujangkon hami ma i, huboan hami ma i raja nami, tu tonga ni jabu nami, sidok boti ma hami. Nuaeng pe amang marbual pargonsi. Na tangkas na somba do hami marhulahula. Hulahula nami on. Na tangkas elek do parboru. Asa husomba hami hulahula nami. Baen damang ma gondang somba i. Raja nami di haroro nami, na ro mandapothon hamu maromba-romba. Tung songon dia pe di haroro nami, raja nami, ndang hupatupa hami holit, ndang hupatupa hami sitong hami, raja nami. Asa martangiang ma hamu, raja nami, tu angker na mangihut angka di ulaon haroan marroan, asa untama, asa umjagar na laho pasangaphon nami hamu. Asa dohononku ma songon nidok ni natua-tua, bagot na marhalto na tubu di robean. Horas ma angka da tulang, hipas ma hami nuaeng na pasangaphon angka da tulang. Sidok boti ma angka raja nami. Mauliate ma bona ni hasuhuton. Olo, tulang. Tanda do parbue ni ruasta na so marlambota. Hasuhuton nami marga Sinomora. Apalagi Ompu Willy. Parjolo ma dohonon nami selamat ulang tahun ma di Ompu Willy di bagasan tingki on. Ala gonop umurna 71 taon. Nunga dijalo damang be bonus na sian Tuhan i di bagasan tingki on. Didok na tarsurat i, sinta di 70 taon do umur ni jolma, ninna, alai nunga dijalo damang be. Laos berkecamatan di bagasan tingki on. Dia manjalo ulos matua damang. Anggiat ma tutu. Tangiangku amang, di hami parhalado ni huria, dongan seksi ama, dongan seksi ina, suang songon i dongan sahuta, tongtong siganjang umur songon damang tu angka ari na mangihut. Asa ala ni i, di bagasan tingki on di las ni rohamuna, Ompu Willy marganda Simamora di bagasan tingki on. Oke. Di bagasan tingki on, tanda do angka na mangula, na maromassari, holan di Dolok Sanggul do dohot di Medan huboto, merek ni Milenium, nga sahat tu Dolok Sanggul, laos marisi tangan nami. Ai patuduk ho amang i, alai di bagasan tingki on, hami sian parhalado ni huria. Amang calon sintua do dohononku saonari. Amang calon sintua U Simamora, urusan Simamora. Sai hurang singkop do hurasa pangkobasionmu di bagasan sataon na bolon on. Ala dijaga ho, ahu learning dope nimmu. Anggo tu Tambaru on, ro ma boboan, las ro boboan, anggo hami parhalado ni huria, sapakat do hami, laho tabaluhononna ho tu taon na ro. Amin, ninna amang ma. Songon na mora roha amang mandokkon, na boha do. Pasu-pasu do amang. Hudokkon hami songon i, hami sian parhalado ni huria, suang songon i hulahula panolopi, suang songon i raja huta, suang songon i seksi, suang songon i seksi ama, naung marhusip-husip do hami nangkiningan. Ondolhon ma jo amang, otik annon taringot pinabalan ni calon sintua U Simamora manang ama ni Mustain. Jalo ma na denggan, jalo ma na uli. Asa martamba pasu-pasu, martamba na denggan di keluarga Ompu Willy Simamora. Sijaloonmuna tu angka ari na mangihut. Mauliate ma di Tuhan, molo tung songon i pe dalan nami manghamauliatehon sude angka ungkap ni rohamuna, sude basamuna i, didok natua-tua, songon i do amang parsaoran nami. Didok natua-tua, bagot na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami na manjalo, suang songon i hamu na mangalean. Alai didok natua-tua, dihutur do angka data, angka dekdek epeng-epeng. Nunga manortor hami parhalado ni huria, hulahula marulak, dongan sahuta, seksi ama, seksi ina, suang songon i dongan parhundul, marisi do hepeng, asa huhebathon hami sisatongkin. Mauliate, amang. Amang parmusik nami. Ala marisi hepeng ma tangan nami on. Sada di kanan, sada di kiri, marisi do sangku, baen ma jo gondang epeng-epeng. Boha amang parsaoran nami. Ulaon las ni roha. Di ho amang, Ompu Willy Doli, ahu sangat terharu. Nang pe marga Bobo ho amang, Satitik do hita berlaku di umur dohot di sehari-hari. Nunga manjalo simatua ma. Tenter salumatua ma ho mamangke ulos na jinaloan sian hulahula i. Na binahen, asa tinaho ma aek tio, binahen sipanguhatan. Baen ma gondang sitiotio, padomu ma sahat tu hasahatan. Ima tutu. Jadi santabi bolon ma tu hamuna dongan tubuku, pinompar ni ompunta. Raja nami, dohononku do hatangku tu hamu. Di siala na laho mangulahon ulaon on, ndang huhurangi hagogoon, ndang huhurangi parbinotoanku. Raja nami, molo tung hurang sigap pe ahu bereng hamu, molo tung hurang handul pe ahu bereng hamu marsomba tu hulahulanta i, raja nami, i dope pamotoanku. Marsitangiang hita tu angka na mangihut, asa mardame-dame, dapot na taruli, jumpa na tasalahi, i ma jolo dohononku tu angka damang dongan tubuku. Jadi santabi bolon ma di hamuna tulang nami, ala pangapution nama. Di hamuna raja ni hulahula nami tulang nami, nantulang nami, lae nami, bao nami, angka tulang, di na hurang bosur, di na hurang sagat, di na hurang singkop angka pamoruon nami, di na hurang jagar hami angka sipamoruon nami. Raja nami, marpabaen tu hamu Tuhan. Tangiangkon hamu ma hami pargellengonmuna, asa tu angka na mangihut, satahi tu dolok, satahi tu toruan. Jala di tingki on raja nami, nunga dipasahat hamu ulos saur matua tu damang on, martanda ma i songon doli, marhapia ma i tutu songon na uli. Dapot ma tutu angka pardamaion. On pe angka raja nami, dohononku do somba tu natuatua, bagot na marhampang na tubu di bontean, di na hurang sangkap ma di na hurang somba ahu. Marpanganju ma hamu tu hami, asa dohononku ma tongtong songon i hata pangapution, tutu-tutu na tubu, tio-tio na lote, hata na pinasahatmu tu hami, sai unang ma muba, jala unang ma hosa. Ima tutu, jumadi 17, jumadi 18, hata na denggan, hata na uli na pinasahatmu tu hami, tongtong ma i hugokhon hami martonga ni jabu. Hata on, hata tamba, pinasahatmu tu hami. Santabi bolon ma di loloan ni tunas on. Di hamu raja ni hulahula nami. 10 jari-jari, 11 simanjujung, sangap do roha ni hulahula nami. Amang, inang, ndang tarbahen so adong angka hahurangan nami di pelayanan nami maradophon hamu, i ma di ulaonta sadari on. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami pelayanan nami saluhutna laho pasangaphon hamu di ulaon ni damang simatua nami on, di na manjalo ulos saur matua sadari on. Tongtong ma boan hamu tu joloan ni ari on, amang inang, asa anggiat lobi denggan angka ulaon tu joloan ni ari on na naeng sipatupaonta. On pe angka raja ni hulahula, ndang apala ganjang ni dohonon. Sahat ma tutu songon angka tangiangmuna i hulahula nami. Asa ampe ma i di parsabubuan nami, Tuat ma i di abaranami, jala laos tabing ma i di abaranami. Husimpuli hami ma raja ni hulahula, songon nidok ni hata na tuatua ma pangampuon sian hami boru. Asa aek marjullakjullak ma inna i, marjullakjullak sian hulahula. Jullakjullak na i binaen tu tabutabu. Angka hata pasu, hata na uli, na pinasahatmuna sude tu hami pargellengonmuna, huampu hami ma martonga ni jabu. Mauliate ma. Sahat ma tu. Mauliate ma tutu parjolo dohononnami di hulahulanami. Tangkas marlas ni roha do hami tulang, nantulang, inang bao, laenami nang ompungnami, sampe ro tong laenami siluat na dao, laho mandulo hami, laho pasahathon ulos saur matua ni damang on. Mauliate godang do tongtong pasahatonnami tu angka tulangnami. Ai tung mansai las sian be rohanami di partingkian on. Alani tongtong ma lam tangiangkon hamu hami, bapaknami on, angka beremuna on dohot hami sudena laemuna on. Asa anggiat tongtong angka siganjang umur. Nang songon i di hamu hulahulanami. Tongtong do pangidoannami tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa ganjang umurmuna. Asa tongtong adong manirunirui hami angka pamoruonmuna on. On pe ale Tuhan, on pe ale angka hulahulanami. Tung pe manang na hurang angka pangadopannami tu halak tulang. Marboha baenon ma halak tulang, ai molo songon hami sude nuaeng na siajar-ajaran dope sebenarna on. Alai i ma, makana sai tongtong ajar-ajari hamu hami tulang, nantulang, di hamu inang bao ompung niba. Jadi songon dohononnami ma hata ni natuatua. Aek marjullakjullak, jullakjullak na i, aek marjullakjullak, marjullakjullak sian tonga batu. Jullakjullak na i dibaen ma tu tabutabu. Angka hata pasu, angka hata na uli, huampu hami ma i martonga jabu. Rajanami, ahu parjolo mangido tu hamuna saluhutna, pomparan ni ompumuna niba. Sada ma rohamuna, asa singkop pasupasu lehononmuna tu hami angka borumuna. Ndang na holan tu ahu, sude angka borumuna i. Jadi di hamu saluhutna, martangiang ma hamu angka raja ni hulahula, asa anggiat marhite sian on nian dos rohamuna sasude. Unang marpulik boru hamu. Molo marpulik boru do hamu, hami pe tung lungun do rohana. I do, lungun dia do rohana. Jadi di tingki on, sai dilehon Tuhanta ma di hita hahipason, asa boi hita marsada ni roha, boi hita sisada lungun, boi sisada laba. Jadi alani i, mangido ma tu Amanta Debata, dilehon ma di hamu hahipason, asa boi tongtong hamu mangalehon tu hamu borumuna angka pasupasu na godang i na sian Tuhanta i. Jadi on pe angka raja ni, sude angka pasupasu na nilehonmuna, songon nidok ni umpasa. Tutu ma inna tutu, jou ma inna jou. Sude angka pasupasu na nilehonmuna, huampu hami ma inna. Jala na masih di ompung parboruonta, jala asa tatutup ma di bagasan tangiang, jumolo hita marende. I ma ale tutu Tuhan di bagasan botari on, di na mumu hami marhulahula marboru, atas pamotoanmu do saluhutna tongtong Tuhan ulaon nami di bagasan sadari on. I ma di na manjalo ulos saur matua pargellengon nami na hupunsa. Alani i Tuhan, olo hupasahat hami di na manjalo ulos matua na hupumpus hami on. Asa tongtong Tuhan lehon hamu ma ganjang ni umur, lehon hamu ma tongtong hahipason, lehon hamu ma tongtong Tuhan tiur ni pingkiran di ibana. Asa tongtong Tuhan boi ibana laho mamodamodai angka ianakhonna saluhutna. Asa tongtong Tuhan ianakhon nasida saluhutna gabe simual ni las ni roha, tarlumobi ma di na hupumpus hami on. Asa tamba umurna, las rohana, laho manguduti ariari ngoluna tu angka tingki on. Suang songon i ma nang angka pinomparna tongtong Tuhan hupasahat hami tu tongamu. Lehon ma tongtong hahipason. Lehon tongtong nang ganjang ni umur. Tamba ma nang angka tiur ni angka pansarian di saluhutna angka pinomparna. Suang songon i di angka ianakhon nasida saluhutna. Di angka magodang lehon ma sirongkap ni tondi. Di angka na marsikola lehon bisuk na sian Ho i. Asa marbisuk saluhutna ianakhon nasida laho manjalo parsiajaran ni saguruna. Jala asa dapot angka na pingkiranna dohot cita-citana tu angka tingki na ro. Mambahen las roha ni badanna nang tondina. Suang songon i ma di angka na maila lehon ma magodang. Di angka na so tubuan anak lehon hatubuan ni anak, na so tubuan boru lehon hatubuan ni boru. Antong Tuhan na hupasahat hami ma tu Ho. Molo tung adong dope pinompar ni na hupumpus hami on na so boi dohot di bagasan tingki on. Di angka ingananna hupasahat hami tu tongamu Tuhan asa gomgom jala hirimbanghon tanganmu na humaso i. Laho mamasumasu nasida saluhutna. Asa tongtong di bagasan hahipason. Tarlumobi ma laho mandapothon taon baru na naeng pinasahatmu tu hami. Asa tongtong di bagasan hahipason hami saluhutna. Suang songon i ma tongtong Tuhan angka na masa na di portibi on angka parsahiton. Molo hupingkiri hami do tongtong Tuhan na saleleng on tahutan do hami jala mabiar. Alai tongtong do didongani Ho hami. Dilehon Ho do di hami hahipason ganup marsada-sada. Alani do tongtong Tuhan boi hami marlas ni roha di bagasan tingki on. I ma di na pasahathon ulos di na saur matua. Jala suang songon i nang hami di na manjalo piso tongtong di bagasan hahipason. Antong piso na hujalo hami tongtong Tuhan, Ho ma na manahaphon i jala gabe bahan, gabe pasupasu na sanggup nami. Manungkun nang dongan nami jolma, jumolo sesa saluhutna dosa na godang i, asa tama hami hasadaon. Antong tongkin nai Tuhan, marmusirang ma hami sian tonga ni inganan on. Pataru ma hami tu inganan na boi di bagasan hahipason, pajumpa dohot keluarga tongtong di bagasan hahipason. Suang songon i ma nang parbinege nami di tinggalhon hami tongtong Tuhan. Dongani ma nasida di bagasan tondim dohot di bagasan dame, jala di bagasan hahipason. Alani i tongtong Tuhan hupasahat hami tu Ho pangidoan nami on, marhitehite Anakmu Tuhan sihophop hami. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amin. Horas ma hita saluhutna.